Tes 1, 2, 3. Selamat datang dan selamat beribadah bagi yang menginang, saudara-saudara terkasih, baik yang hadir di ruangan ini, di gereja kita, maupun yang mengikuti ibadah melalui jaringan live streaming. Tuhan Yesus memberkati. Huriani Tuhata, alanek pukota ma parmingguata di magasan manogoton, tapahoho maruhata, taparade maruhata, martang yang naho mahita di bagasan rohata be. Amin. Masuk rombongan prosesi. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Ayana mangulu dohatane de bata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi, akarikrik pe dohot utok, jala panguhum doi di parohaon, dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargoguna sohtu dosan jala para siroha. Hupa serepami rohanami di jolom, jala hupangi dohami tuho. Saelehon asini roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marahite-hite todim. Asalam hutinggal hok kami nasa dosa nami. Jala hutangi hok kami hatam nabadiai. Sepayam mahatam di bagasan rohanami. Asamar parbuena denggan hami, hupangi dohami saluhutnai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mauna. Doa
Martangihok kamu ma patik di debata, ima na tersurat di buku konvensi HKBP tahun 1900 bidu 10 tolu songonon ma didok disi. Taparbadiai 2 hari minggu, hari ini Tuhan idoi, hari permulaan ni panopan ni debata, hari hahehon ni Tuhan Yesus, dohot hari hasasaur ni tod di perbadia, na pinestahon ni halak Kristen sian mula ni huriai, dang mulak behita, tu sahabat ni Yahudi, ay halak Kristen dohita. Marhite-hite podaon, taalo jala tatulak do, poda ni parsabatis, nama dog, hari Sabtu do sabat, si perbadiaan. Ima sahatna, martangyang mahita rap mangidugogo siya tuata, ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon au partopat ini. Amin. Tatopoti madusata tuadupan di debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami paragogo na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodohami tujolom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahatot dohami tubuh, jaladang adong hapor syaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalammu, matcai godang do pangalusyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Seunak paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalusyon nami. Sai ingot mahami hobar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam, alani kuarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Tapi gima baga-baga ni bata taringot tuhasan ni dosata. Para siroha jala paringan bahasa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahet tuhita hobar tuaka dosata. Jalan di balocot tuhita hobar tuaka hajahatota. Songo nasin rohani amama midaka anakna. Asin rohani Jehovah diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tangio kamu ma hatan di bata turpu epistel di minggu pasiahon dong Trinitatison tersurat di Jeremia bidu 34 mamuka senat 12 sahatua caplonom tajama marsika soring alani romusema hatanis Jehovah tu si Jeremia ninnado songonondo hatani Jehovah debatani Israel nunga au mambahen sada perpadanan tu opumuna uju au manungihon nasida luar sian tano misir sian bagas pangandopan songonon ganup papitu tauton ikon ganup hamu paluahot dongan na marga heber naung manggandiso dirina tuho ikon 6 tau lelengna pangulahonon naho dungi peluamu boti ibana sialabungmu hape dang ditangihon opumuna au jaladang ditarehon pinggolna alai nunga muba yang goro hamuna sadarion jalan nunga debahen hamuna sitong di rohaku naung dititipon hamu haluaung ganuk tudongana jalan naung dibahen hamu perpadanan di joloku di bagasan bagas natar goar tu goaru alai nunga hosing musero hamuna gabe diramuni hamu goarhu jalamulak di bawah kamu ganup na posona bawa dohot na posona boru-boru akan ok pinaluamuna boti marguru trohana sida gabe marhata ikok kamu tunasida sumuang gabe na posomuna bawa dohot paropuam muse ido sahatna mertua do akan natumangi hon hatane debata jalan ok piopsa amin. Jesus,
tidak koma haporsiautai, songon na hina tidak kon nidongata sa porsiaon di sadok portibion, drap mahita madok, au porsia di debata Jehova, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumapalangin dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinumohon ni si Maria, na gabe-gabean santoni parbadia, andorak suaguhan, ido tuhata, na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal lo yudana di hao pinarsilang, na tua tu benua toru, na mula mangolu dari patulun, na manaik tu surgo, lahun lu tu syamun de bata Jehova, amanai para gogona suatu dosani, isimai bana pamulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsiariton di parbadia, jaladong sadahuria na badia, uria atau panela Kristen akan na badia, do dasani dosa, do diatai nama do, mangolu sauda ngilan mate, do dianguluan nasora sudah, amin. Tapi kemakor wik setia budi.
Shalom. Shalom. Tabigima ting-ting ni Huriata di bagasan na sa Minggon di hari Minggu 17 Agustus 2025. Naparjulo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis. Dohot topik ibadah mangulu songon ngulu ni aka naung malua. Hiduplah sebagai orang merdeka. Napaduahon ruas namoding. Na di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2025 nunga marujung ngulu Herlina Romatiur buru marpaung sadana marbaju buru niamata Polin Redi marpaung nahinan tubuni nata Ana buru manurung umur 40 tahun 3 bulan. Nama alamat Jalan Martapura 4, Kebun Melati, Tanah Abang, masuk tu UIK Jakarta Pusat. Jalan Unga ditaruhun tu udian na di hari Kamis tanggal 14 Agustus 2025 di TPU Pasar Minggu. Tuhan di Batama na mangalian gugu dohot penghiburan tu sude keluarga na ditinggalhon. Na patuluhon ruas naib baru. Di mingguta mulai di mingguta sadarion hari Minggu 17 Agustus 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Juliaki Simbolon inangi Iksora Luciantiwi buru Sibarani alamat nasida di Rusun Kebun Kacang Tanah Abang, Jakarta Pusat. Masuk tu UIK Jakarta Pusat. Mulai minggu do nasida di Manogoton, di pangidohami sa jongjong masatokin di inganan. Mauliate, selamat datang dan selamat bersekutu di keluarga Jemaat Naib Baru. Na mangihut pertangyangan UIK Kartengsing Barat. Di hari Jumat tanggal 22 Agustus 2025 masuk pukul 10 siang maringanan di ruang Salomo. Nagabe tuan rumah sudi anggota UIK Kartengsing. Dipanggil Kartengsing Barat, dipangido tu sude UIK Kartengsing Barat om masongon buah-buah di hita asariama hita madohoti partangyangan ni. Namangihut Silua Gotilon HKBP Sudirman Jakarta. Tu sude hita hamu amanami inanami dinaung mangalean dohot naso mangaleon Gotilon na di tanggal 3 Agustus ditutup rekening ni bendahara tanggal 17 Agustus on alai atik beha adong dope di amanami budupe adong dope waktu sampai jam 12 budari di baheni asa tongma ta ingot. Namangihut undangan mengikuti ibadah doa bersama merawat lingkungan hidup. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengundang tusude hita pelayan dohot jemaat HKBP asa dohot ambil bagian di acara doa bersama dohot Long March merawat lingkungan hidup khususnya Danau Toba dan Tapanuli Raya. Nah di Patupamai di hari Senin 10 Agustus 2025 mamuka sian jam onom manugut saat tuna selesai. Maringanan Taman Tugu Proklamasi Jakarta Pusat. Ibadah doa bersama didohoti Epui Eporus HKBP
Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Dihamu amanami na berkeinginan mengikuti acara on, boima mendaftar tu Ketua Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, manang nu tu Sekretaris ni Huriata. Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu, Pembekalan Guru Sekolah Minggu. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengundang sahala pengurus seksi sekolah minggu, dohot 5 guru sekolah minggu huria, asaro madohoti pembekalan guru sekolah minggu, ima naneng di Patupa, di hari Sabtu 27 Agustus masuk pukul 7.30 satuna selesai. Maringanan di HKBP Sudirman, narahubung Pendeta Ernawati Hasugian. Dihita manang na di guru sekolah minggu asa Roma madohoti pembekalani. Na mangihut seksi remaja. Penerimaan pendamping seksi remaja HKBP Sudirman Jakarta. Seksi remaja HKBP Sudirman Jakarta membuka pendaftaran tu sude jemaat na rindu melayani sebagai kakak abang pendamping remaja, dohot ketentuan, berkomitmen dan siap melayani dalam seksi remaja, telah peneguhan sidi berusia 25-35 tahun. Pendaftaran dibuka mulai tanggal 10 sehatu tanggal 21 Agustus 2025. Dohot Koordinator Pendamping Remaja Inang Ratna Buru Sinaga. Namangihut Seksi Perempuan. Retreat Seksi Perempuan HKBP Sudirman Jakarta. Seksi Perempuan neng patupahun kegiatan retreat ke Seksi Perempuan dohot tema berakar dalam firman, bertumbuh dalam iman. Ima naneng di Patupa di hari Jumat 22 Agustus sahatu hari Minggu 24 Agustus 2025. Maringanan, Kinasih Resort dan Conference Bogor. Jadwal keberangkatan. Registrasi di gereja jam 7.45, maringanan di ruang Salomo HKBP Sudirman. Waktu keberangkatan bis tepat jam 8 manugot. Tusude peserta retreat nasoma membuat kaos retreat asa boima dibuat anon dung keluar permingguata di manugoton dohot panitia Yohana Boru Sitorus. Dihimbau tusude peserta retreat asa mempersiapkan keperluan barang pribadi jala hadir ma tepat waktu di hari Jumat 22 Agustus 2025. Namangihut Seksi AMA. Retreat Seksi AMA HKBP Sudirman Jakarta. Seksi AMA HKBP Sudirman Jakarta neng patupahun kegiatan retreat dohot tema pembaharuan akal budi AMA dalam Kristus. Dohot subtema melalui pembaharuan pola pikir yang meneladani Kristus. AMA tetap menjadi pria sejati di era modern yang bertanggung jawab, setia dan berintegritas. Ima di Patupamai di hari Sabtu 30 Agustus 2025 sahatu hari Minggu 21 Agustus 2025. Maringanan Pesona Krakatau Hotel dan Kotex Anyer. Untuk pendaftaran boima menghubungi panitia naung adong tersurat di warta. Namangihut
penyumbang snack. HKBP Sudirman Jakarta, Pasahaton Hamalateon tu Gladys Rosiana Agusta Sitinjak, namanya diahon snack di Minggutta Saderion di kebaktian Manugo dohot KLA. Mauliate ma di pasahat ni huriatta tunasida. Penyumbang altar Majelis dohot ruas ni HKBP Sudirman Jakarta, Pasahaton Mauliate tu keluarga Rega Evani Rumondang Parapat, nama menyumbang bunga altar di Minggutta Sadarion. Tuhan di Batama nama masu nasida. Ruas Namar Sahid. Dia ke ruas ni huriatta Namar Sahid, baik dirawat di Jabu manang di rumah sakit. Tabumma di Tangyangta, asatumibu nasida marhahi pasun. Songonima tikting di Minggutta Sadarion, aka tikting na sopolan di ninjahon, wimata jaha di warta ng adong di tangat tabi. Songonima tikting di hita di manugoton, mauliate horas ma di hita sa luhut na. Tapi kema korni inata parlado dot pungon apostol.
Tapuji matuhata marite bukwede nomor 450 huhut ma tapasat peliata pelian parjolo kantong sada adot sadabe.
Dami ni debatana sumurong siya sa luhut na roha. Ima na mga ramo tiati-ati dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom. Horas madihita sa luhut na. Merdeka. Molo hudok anon siya juluon Eleuteros alusihamu siya ni respok kamu merdeka. Eleuteros, Eleuteros, Eleuteros. Sian parhatan Junani doi. Bahasa Alkitab yang diterjemahkan dengan kata Eleuteros, labatanna merdeka. Baik hurian itu hata namar saur di bagasan Yesus Kristus. Tangihok kamu mahata ni debata. Jamita di minggu pasiahod dung Trinitatis sadarion. Tongon bangsota merayakan hari ulang tahun kemerdekaan napa 80 tahun. Nadienet sian sada Petrus 2, mamuka sian ayat 10 sada, rodi ayat 10 pitu. Songonom madidok disi, pai huti hutamuma asa hujahahami. Aliak kahaholongan, wapoi mahamu songon aka pai solat, jala halak dagang. Orom hamuma aka hisap-hisap di roha sibuk, namaralo dopak partodion. Marparangin na dinggam mahamu di tonga-tonga ni aka parbigu. Asa iya adong. Napa hata-hatahok kamu songon aka parjahat. Gabe dipasangap nasida debata. Diari panuluhani. Dung diida denggan ni ulau muna. Uduk mahamu maradopon nasa uhum. Nasinuat dihajol maun ala ni Tuhani. Nang maradopor raja parhuaso pargijang. Nang maradopo panguhum. Aka na sinuruna. Mamitsang aka sibain na jahat. Alay mamuji iya siula na denggan. Ayodo lomo ni rohani debata. Naeng mamarhites yan ulaw na dinggan, popoman muna hauto ni halak na hurang roha. Ayak ka naung malua dohamu, alayunang ma pinake haluaw ni, mangodingi hajahaton, songon akanaposo ni dibatama tahe. Marhapat tunom mahamu tu sa sudi. Haholongi hamu maakadongan. Habiari madebata. Pasangap ma raja. Ido sahat ni turpuki. Hurian na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Dihamu damang dainang. Hahaanggi ng pinaribot pe. Molobor hati tasian sejarah panopaun. Dung ditopa debata jolma. Dileo debatado kebebasan. Tuau doho tuhamu. Tu jolma napar joloi lumobi. Alai kebebasani dalam arti kebebasan yang bertanggung jawab. Lau patupahon, lau padimudimun, aka nadinggan. Hubungan na tu dia hata nadinggan ni
tu debata nang tudungan jolma, termasuk tugas pokok bahagian ni tanggung jawab menjaga, merawat, melestarikan alam ciptaan. Lausidu mulo tabegi nakit ditikting marsugut huriata HKBP niuluhon ni pimpinan HKBP sejabode tabekon rap dohot gereja-gereja di bawah naungan PGI berkhusus berlatar belakang Sian Sumatera Utara mengadakan doa bersama dalam konsep menjaga alam, merawat lingkungan, harapata tapanuli raya, asa tetap seperti sedia kala. Na tinggal di san, bui menikmati kehidupan udara segar, dohotakan na asing, jalasonang nasida, dak tahutan, ala bersahabat, ma alam dohot solma. Ima tujuan ni marsugut huriata, songon tanggung jawab ni huria, ikut menyuarakan suara kenabian ini. Nah muamang do tamu inang na hinaholongan, mulak matu pengantar nakin, dilehon kebebasan, alai laus kebablasan do colmai. Gabe dipake do kebebasan ni, marguru tu hagiot ni rohana. Ujungna madabu matu dosa, jolma tu jolma, dangadong be bersahaja. Songoni nang alam ciptaan, bahkan nang maradupon debata, idua sasonggop didok ala dosai terputus hubungan manusia dengan Allah. Gabe madabu tu dosa, Roma hamatean. Alai taida mamuse, dak tuk huaso ni jolma, paluaho dirina siani. Rode bata di bagasan Kristus, manobus jolma, memerdekakan hitahon, marhite pengorbanan ni Kristus si. Asa kemerdekaan secara iman Kristen tapahami dui anugerah Tuhan. Si lehon-lehon ni debata marhiti asi ni rohana. Nah hurian itu hatta amanginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuhatai aka nahina holongan. Molotahatai hata merdeka. Secara kamus KBBI muradu ibu dapat atusata. Tutununga merdeka bangsota. Mendapat pengakuan sian bangso di Portibion. Bebas sian penjajahan. Bebas sian akat tekanan-tekanan. Dohotakana asing jala tanikmati do kemerdekaan ini, walaupun mungkin ada yang merasa sepertinya kemerdekaan itu kurasakan belum seutuhnya. Hurian itu hata nahina holongan sukunoku dohamu boha adok siak kita dope nama kilalahon ditongan di bangsoon sepertinya belum merdeka. Wah kadungan amang inang adong doi adong tatangnya koma
kebebasan beragama, kebebasan memeluk agama dan kepercayaannya supaya utuh semua warga negara bui beribadah songon hitan waing diingananon. Kebebasan untuk mengajukan pendapat, silakan holanon tutu kembali unang kebebasan. Nana mangihut muse bohaka manginang kemerdekaan ini. Adok kamu naso merdeka pakai lalamu di tonga-tonga di bagasmu sukunoku dohamu. Adong ama naso merdeka di tonga di bagasna ala niritingin natai martudu majuak kamang inatanise manariting di jabu. Dan adong nabarani kan? Sukunoku dotok kamu kainang. Ise masyak kamu kaina namin na so merdeka dito nga ni bagasna ala ni burju ni amatay. Unang mabiyar hamu. Mulai sopya matay nuwayang au pembilamuan non. Saya yakin siapapun dia, baik suami, baik istri, sama-sama merdeka di tongan di bagasna. Amin. Molo adong naso merdeka dope mulak anon pitor doko kamu tua mata manang inata di jabu. Hari ini kita sama-sama dua tong. Molo adong kada danak naso merdeka di tongan di bagasna. Dangi sadari dok kamu maya kada danak kulano tong kemerdekaan ni sutung dipakai hamu kebebasanmu tulomoni rohamu. Daw nga tong hari ini pak kita sama-sama merdeka. Adong go ulaning natoras na so merdeka di banyan ako na. Saya dong doi. Idok natoras na hata na tidak danak mak. Sebelum mama berkata aku udah tahu. Jadi nggak usah inna. Adong ko songon tidak danak. Amak katsit na yate mulo pola songon tidak danak. Tua mana dok tuinana. Alay dok kamu manon. Nak. Hari ini kita sama-sama nabangi umuse adong dosya kita na sayolo memaksakan kehendak na tudongan na ate dipaksakan kehendak na tudongan na ingot tamu ma si botar mata na julo may di zaman kemerdekaan non tanpa disadari dia sudah menjajah orang lain. Ketika dia memaksakan kehendaknya kepada orang lain. Nah hurian itu hatta nah hina holongan. Merdeka. Odo sita-sita di sude bangso. Pribadi lepas pribadi. Laus odo nang dihirim. Jala songo dia do hata merdeka nanang idauta. Merdeka dalam arti bebas tetapi terikat. Idua tong. Jadi di bagasan kemerdekaan di bangsota, kemerdekaan di bangso di debata di sejarah Alkitab tetap doa dong. Hubunganda tu tanggung jawab relasi dohot debata. Asa songon warga negara hita nang menikmati kemerdekaan di bangsota. Lumobi hita ruas ni huria si ihuton Kristus tanggung jawab tado mengisi kemerdekaan ini. Marhite dia may amang dohot tamuinang. Taati aturan. Tunduk kepada aturan pasangap raja akka pemimpin molo Paulus madok ay dangadong sahalanay ia sosian debata nahurian itu hatta na hinaholongan
Bangso naung merdeka, bangso naung pinalua, totu tanggung jawabna ikon paluahon. Jangan menjadi homoni lupus. Manusia serigala terhadap sesama. Sungguh sangat kejam di dalam kehidupan yang sudah merdeka ketika ada umat Allah menjadi serigala terhadap sesamanya. Ido napina ingot ni Apostol Petrus di jami taon. Ubay na diuhal topik on madok, hiduplah sebagai orang merdeka. Mangulu songon ngulu ni akan naung malua. Unang gabe homoni lupus. Unang gabe serigala. Maradupon dongan na colma. Manang na maradupon ni sepeita he. Unang gabe serigala maradupon portibion. Maradupon natinopay. Alay didok. Molo tu donga colma paluahom ma. Molo tu alam molestarikan ma. Jala di tonga-tonga ni turpukon takasdo. Apostol Petrus paingoton huria na di diaspora, di perserahan. Na didok di Pontus, di Galatia, di Kapadosia, di Asia Kecil, di Betinia, ninna rupani. Iko sadar huriai, iko sadar akan porseai, bahwa kita ini ibarat pendatang. Asa di tonga-tonga ni Portibion na manopang dohita. Imana parjolo nanay boto otak. Digobar hodo bahwa kita ini adalah pendatang. Sama seperti jemaat Tuhan. Di beberapa di sekitaran Asia Kecil nakin. Di sana berdiri persekutuan atau katakan gereja. Alani i songodia nanay dohonon ni si Petrus di si harus siap tampil beda. Itu tong. Dalam konteks dia, dalam konteks gaya, daong dangi. Dia kaulaon nadinggani. Dipakatayon, diparangi, diholong ni roha doh takkan na asing. Sadok, ikut di garda terdepan. Akan aporsea naung dimerdekakan. Tujuan na ima asa marsangap marmulia debata di tonga-tonga niya kasi pelebegu ninna nakin di ayati. Boydo marlea debata ala niya kanaporsea boy. Tudosanna sederhanana. Boydo marlea natoras ala niya nakon buah hira-hira. Tarjalo rohamu dei. Boy marlea na toras ala nidak dana. Holanon hamiama si pata nagijangan rohanami. Molo jempol dak danaki anak yamanga. Alai molo si surang dak danaki. Anak ni. Setuju rohamu disiak kaina. Itu. Na jukat na jeng-jeng. Doh na burju sadok ya nakota doi. Amen. Jadi suatu kadung dah bahamuak kamangina na say madok alani hodoi. Alani hodoi. Jadi mulai dok muse. Daong alani hodoi moloninda. Unak kolan ulina doh tabuna dihita amai. Doh ma nauli doh na tabui nang dia kainata. Jalan haciti rapi tamanaon. Amen. Hido. Nah, ima dipaingot Petrus supaya menjadi teladan. Odo nanidok na tampil beda.
Ido. Tiruat di saluhut. Alani do baina taringo tua ka pemimpin manang partogi sai juk do padohan songonon. Dijolo sia duon. Dipudi ido. Jalekoni mahadiriota songon si huton Kristus. Urang adong prinsip atong luisi hupalabba jo molosoy siyaw asay boto hati-hati zaman kemerdekaan sutung adong nasungoni manang luisi hubajulu asa binereng jo nindaru pade jangan. Tetapi kembali dakin tuaka partogi tuaka panggung gomi saha may naktuhita generasi tertua tu sudut nau poso dijolo patut titaikon siaduon dipudi patut ikon ala na tua-tua pangalapan ni poda dohot aka paso-paso aka sudut nau poso pangalapan ni gogo ido na huboto di habatahota dang mukibe suruan na tua-tua tong mangobak balik tugas niya kanau poso mai jalapar guruan dia kanauli totu marharoroan sian aka natumua mai laus ido si paingot ni Petrus di jamiton tuhuria na marseraki ingot pendatang do hamu halak naburo ninna di hata batak toba terjemahan di Bibel tai pendatang. Nah itu menggambarkan juga Amang dan Inang bahwa dunia ini bukan keabadian dang manoktong tetapi kita sedang berjalan menuju kepada keabadian itu. Ahana indohonon na disi Amang dot tamu Inang au rap dohot tamu dohot huria na diguaran nanakin rap bertanggung jawab menghadirkan kerajaan Allah di dunia ini di mana kita ada dan berada. Jadi tanggung jawab tadi Amang dot tamu Inang menghadirkan kerajaan Allah di mana kita ada dan berada. Seperti apa gambaran dari kerajaan Allah itu? Imanakin piga-piga butir molotabereng di teks nang kucahanakin sadok iko pasidingon aka nasudenggan alay ikon ulah honoton ma aka nadenggan tuisay dakola tu nadilabung alay tu saluhut jolma asa odolan di jami tahun paingoto kita di hari kemerdekaan tongon sadarion kita yang sudah menikmati kemerdekaan di dalam kehidupan sehari-hari naung menikmati kemerdekaan secara iman melalui pengorbanan Kristus. Manabui patupauku pepatah bijak orang Amerika mengatakan jangan tanya apa yang telah negara perbuat bagimu tetapi tanyalah dirimu apa yang telah kau perbuat kepada negara. Jadi gudang do halak saya menuntut tanpa bertanya kepada dirinya. Ahado nau kubain. Suku diri tabi. Aupe suku no kuba diriku tutu. Dia manau kupatupa. Edeta adong do dibuku detai majuhon. Di parhataan. Lah inilah kalau tidak salah lagu ini dari gereja kulit hitam aro nang nadiahan nang negara dia di nama dok sensenina terjemahan ini di hata Batak Toba Adonau kubai Tuhan Adonau hubain Tuhan itu. Jadi jangan tanya
apa yang telah negara perbuat. Jangan tanya, naong binani dongamu. Jangan tanya, apa yang telah gereja perbuat. Jangan tanya, apa yang telah Tuhan perbuat. Alai sadarion, songon bangso, naung dimerdekakan kita, sian penjajahan. Songon warga kerajaan Allah yang telah dimenangkan, dimerdekakan, dibebaskan melalui pengorbanan Kristus. Dia mah naung tapatupa. Tu debata marhite hurianai. Naung tapatupa tu dongata jolma. Alani tanggung jawab ta ima. Hiduplah sebagai orang merdeka dalam artian memerdekakan semua. Dengan bahasa lain di doksokonon, memanusiakan manusia. Unang gabi asal jol manasida. Adong do nasal jol mahamuna. Adong do, adong. Dipakai hata nasomar roha di jamitat tahun. HP roha bisuk hikmat tuhita doi di leon. Dua tong. Itu bukan diberikan kepada ciptaan lain. Alam itu banyak merawat persekutuan kita dengan alam, merawat persekutuan dengan ciptaan lain. Tanggung jawab tadui. Puasa ala tuhi tadui di pasahat. Songon gambar rupa Allah imagudi. Bahwa kita diberikan Tuhan ya hikmat pengertian naswadongi di natinopa na asing. Nah baik amang do tamuinang nahinaholongan namarsaur di Tuhan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan ta. Naparpudima sian jami taon dia manabui hango duhonota amang dohot tamuinang laus dia managabit tanggung jawab ta parjulo. Kemerdekaan di bangsota kita sudah sama-sama menikmati. Nungapola 80 tahun bangsot tahun nong merdeka. Di atas 80 tahun ise masih kamu akan natuto namin na hadir di son waing. Di atas 80 tahun umurna. Adong piga-piga te mau lihat ma anggia sah nang wapala 100 tahun. Alai tutu ba hipas-hipas sate. Ido. Jadi di zaman sebelum kemerdekaan nungado kape sianakana tua-tua tanah hadiron waing naung sorang. Nah asa dohonon ma bagaimana kehidupan sebelum kemerdekaan dohot tunuaing tentu berbeda jauh. Nah paduahon iko kango dohonot tado dadaholan kebebasan kemerdekaan sian penjajahani natahalason Kristus Yesus melalui pengorbanannya telah menyelamatkan kita, memerdekakan kita. Alani didok unang gabi ibarat tungo tudongan. Itadamu do tungo tanga, itadamu do tanga. Molo malas akaina akaama patureho podoman na sampai 20 tahun dangi kasurna dakia di dadang tuari hati-hati sutung roaha. Edo ujungnya saya garuk-garuk makan HP natungon dihitadi balian unak saya hudul di batangi ninna alaniaha batangi i para saran ni tungo edo adong do nasongo tungo di Portibion saya dong doi alayang guhita dahuma siani amin idua tong. Nah jadi asa jamitat tahun manugiho kita amang dohot tamuinang menakma dongan dilabung ta amin hidu mulu mabir dongan dilabung ta unang kamu na bangga manginang nanti tersongo danak gue
tiki inatai lau tu salon tu pesta dung mula sia salon sia pesta ihar hari sasakna hape to pudungo bebi nai ibereng amang bigusa dia do ninda alai bereng aha marti burak dangi nah jadi kembali iko boy menak dongat di labung ta nah naparpudi ma hamu amang dot taminang taisima kemerdekaan naung pinatupan di bata marhite Kristus marhite mari saling mengasihi satu dengan yang lain sebab kita sama-sama pendatang di dunia ini sebab kita sama-sama orang tebusan orang-orang yang telah Yesus merdekakan di tonga-tonga di bangsota bahkan dikatakan tadi kehidupan kini kita sedang menuju kepada keabadian. Tuhan memberkati. Amin. Martang yang mahita. Pinuji wale Jehovah debata di luaso kami dipakulingi hatam di bagasatikion. Napi naingot ni Apostol Petrus akahuria na di parserahan di gobarhon tuduson paisolat pendatang kami di Portibion dangadong keabadian di son alai sedang menuju tu keabadian di dohami Tuhan laus dipaingot todo kami sadarion ali Tuhan tutu si tutu dijajah penjajah bangsa kami pola meratus-ratus tahun alai di 80 tahun na salpu gabi bangsa na merdeka bangsa nami dohot tamin waing menikmati kemerdekaan ni atik pe saya dong na makilalahon saya songon na hurang sikop kemerdekaan ni alai posdo rohanami Tuhan marhiti ka pemimpin partogi ni bangsa on boy mengayomi mensejahterakan sudi rakyat tanpa pandang bulu. So nina kami tanggung jawab nami do uduk tua ka panggonggomi na marsahala. Alahura jumi hami Tuhan sikak munasida memimpin bangsa namion ikut tuduk taat kami tua karuhut. Ai aturan ini menata kehidupan nami do berbangsa bernegara asa lebih dumenggan. Lausoni tahe Tuhan dakolan kemerdekaan secara fisik secara parbangsoon na kujalo kami siap parhatubana dosa nunga ditubuso kami ali Jehovah marhite mudar ni Kristus alani dipaingoto kami sadarion asa gabi sahabat kami tuaka dongan nami tuhalak na asing asa marmulia guarmu di tonga-tonga ni Portibio di tonga-tonga ni akan naso tumaddaho Tuhan gohi mahadameo di bagasar rohanami di ngulu nami dia kapar sauran nami ima papatarhok kami Tuhan naung merdeka sian para hatu banani marmulia marsangak maho di tonga-tonga ni ngulu nami di tonga-tonga ni bagas nami dia kaulaun nami nang di huriam sesa dosa nami marhite Kristus jaloma tangyang namion amen huriani tuhata tauduti macarata marhite namaredde hita sian bukwede 425 laus disomma hita pasapi dia paduahon dohotu pembangunan ni huriata marede hita
Patangiakom ma piliata. Ali di batama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, si lehon-lehon na denggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na niliomi tuhami, pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni sileo-leo mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang, say pinarba dia maguarmu, say ro maharaja umu, say saut malomo ni roham, di banua tungaon songon na di banua gijang, leom matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur homadamena tutodim.